Hoy estamos en la clase de técnica dental, acá estamos con los alumnos también que están trabajando y vamos a hacer una placa de relajación, la cual ya hemos hecho el encerado y lo hemos puesto en mufla. Tratamos de poner en mufla no de una manera muy inclinada porque se nos puede romper cuando abrimos la mufla, y vamos a prepararla esta vez con autocurado cristal, cosa de que no lo vamos a tener que hervir, pero lo vamos a dejar endurecer una vez que lo ponemos en la prensa. Lo vamos a dejar en la prensa en un tiempo prudencial hasta que ya sea el autocurado líquido y el termocurado polvo actúen y se endurezca per se en la prensa. Entonces vamos a usar el autocurado líquido y el polímero autocurado para realizar la puesta en mufla y dejarlo polimerizar, acrylizar a temperatura ambiente en la prensa. Entonces lo estamos por prensar. Bueno, así terminamos la clase de hoy. Esperamos que les haya gustado el video. Recuerden que somos grupo de protesistas dental de Urban Lab. Estamos juntos con los laboratorios Gado. Hagan clic en la campanita. Cualquier duda saben que nos pueden dejar un mensajito en la caja de mensajes, de comentarios. Y que sea rock. Chau, chau.